Сӕ кӕрон дӕр нал зынд, адӕм цыдысты ӕмӕ дидинтӕ ӕвӕрдтой Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджыты мемориалмӕ. Республикӕйы къухдариӕгад ӕхсӕнад хистӕрӕй, чысылӕй. Ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ республикӕйы уазджытӕ ӕрвылаз дӕр ӕрбацӕуынц уырдӕм. Рымысынц 2008 азы августы хӕсты цаутӕ ӕмӕ ссарынц ӕдзард хӕстонты рухс нӕмттӕ. 2007 азы ӕвдӕмӕй ӕстӕм августмӕ ӕхсӕв ӕнустӕм баззайдзӕн нӕ адӕмы историйы. Уыцы ӕхсӕв гуырдзиаг агрессортӕ бырстой Цхинвалмӕ. Знаджы артиллери ӕмӕ ракетӕтӕй ӕхстой цӕрӕн бынӕттӕ, республикон рынчындон ӕмӕ ӕхсӕнадон бӕстыхӕйттӕ, цӕмӕй куыд гӕнӕн ис, афтӕ фылдӕр зиан ӕрхӕссой. Ӕмбӕстӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕм мардысты ракетӕтӕ ӕмӕ нӕмгуыты рӕмыгъдтытӕй. Бомбӕтӕ калыны фӕстӕ знаг ӕрбатыдта горӕтмӕ. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат йӕ раныхасы банысан кодта, Цхинвал хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинад, афтӕ ма Уӕрӕсейы ӕфсӕддон командӕкӕнынады уынаффӕтӕ рӕстӕгыл кӕй уыдысты, уый. Ровно 18 лет назад, в августе 2008 года, началась трагедия, которая навсегда останется в истории нашего народа. Мы будем помнить каждого, кто отдал свою жизнь за будущее нашей страны. Мы склоняем головы перед мужеством наших воинов, защитников Южной Осетии, перед российскими миротворцами и военнослужащими, которые в самый сложный момент пришли нам на помощь. Знайте, ваш подвиг, стойкость и героизм навсегда останутся в памяти. Сегодня наша обязанность помнить уроки прошлого и делать все необходимое для мира. Только вместе мы можем привести к процветанию нашу любимую Родину. Она досталась нам самой высокой ценой – жизнями сыновей и дочерей. Вечная память погибшим, вечная слава защитникам Южной Осетии. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕраппонд йӕ уд чи радта, уыдоны нӕмттӕ. Ӕрвылаз дӕр ӕстӕм августы Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуы хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыцы уӕрӕсейаг салдат Алексей Ивановы фыд Сергей Иванов. Уымӕн ацы бонтӕ сты уӕззау, фӕлӕ уыцы тыхтӕ ссары ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъы Хуссар Ирыстоны адӕмӕн, йӕ хъӕбул ын кӕй нӕ рох кӕнынц. Особые слова благодарности всему осетинскому народу за память о каждом павшем российском солдате. Для меня очень важно знать, что подвиг наших детей не забыт. Их имена чтут. Ваша поддержка, неравнодушие и общая память – это дает нам, родителям, силы жить дальше. Ацы хсӕв дзурын бирӕ никӕмӕ цыд, алцӕуыл дӕр дзурӕг уыд адӕмы цӕстӕнгас. Рыст цы хъӕдгомы бады, уый зӕрдийӕ нӕ сӕфы, цасфӕнды рӕстӕг цӕуа, уӕддӕр. Мысӕн митингы уӕлдай ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрын кодтой Ирыстоны артисттӕ. Уыдон сӕ зарджыты зӕрдӕмӕ хъаргӕ ныхӕстӕ ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕй адӕмы зӕрдӕйы сног кодтой хӕсты цаутӕ. Ацы номарӕн мадзал у кад ӕмӕ бузныджы нысан йӕ царды аргъӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинад чи бахъахъхъӕдта, уыдонӕн. Мысӕн мадзалы кӕронбӕттӕны республикӕйы разамынад ӕмӕ цӕрджытӕ августы хӕсты чи фӕмард, уыдоны номыл ссыгътой цырӕгътӕ. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.